No, mi do a recording before already. Mi stop it. Cause long and then mi nuh want fi a brush up. You need a man, you need somebody fi hold the cord. Come back, Candy. Pay dem dollar a minute. Watch it, Papa. Come on, right cord. Tell me where you come from the camera. I'm ready. Mi nuh like how yuh sit up and pickney deh seh nuh waan eat from mi. Mi don't like it. But anyway, nuh bother anybody. Oh yeah, set up her against you. Where is that pickney dem deh? No, mi nuh, and if yuh pickney dem, so mi nuh waan yuh ask like a Like a film. So where rest a yuh pickney dem deh? Where rest a yuh other man dem pickney dem? The other man dem pickney dem. Yuh chat foolish. Don't say nothing like that. Just seh where rest a yuh pickney dem deh, and mi sit down here grind. Look how long him seh. Alright, so Papa, more yuh look inna like shot where in front of. Move out, I see you in there. And ready now, action. Mi nuh like how yuh set up pickney against mi. That she nuh waan eat no food from mi. Yuh set up yuh own self. Anyway, where yuh other pickney dem deh? Don't move. We have to probably do that one next year when we try and get at least five pickney. And yuh seh she can't come out her yard when we want her. Well, wait, hold on, mi phone talk to yuh. Mi a do something. Alright, ready again now. Girl! Hey! Ready now, ready now, Papa, ready. Tell your friends seh we a shoot, no talking. Ready now, Papa, ready. Ready? Mm-hmm. Mi nuh like how yuh set up pickney against mi, yuh know. Make she nuh waan eat from mi. And yuh set up yuhself. But anyway, where yuh rest a pickney dem? Why yuh so inquisitive? What yuh waan know about dem? Dem down a dem grandmother. Oh. Alright, so now yuh a go tell her seh, oh, so mi can come check yuh later. Can come check yuh later and see mi wanna sleep. Check yuh mama. No, no, no. Mi nah go tell him no. I just Yeah, smile. Who a go smile? No, man, Candy also tell him seh, no, man, nice way like yuh want Move now. Tell him seh, listen. Thanks. Inna way, inna, no, come in, go make yuh breathe mi again. No, this time yuh pull out. Pull out. No, God. Alright, alright. Wait him. Alright. Alright, mi tell yuh. Come. Action. So, I call dem down dem granny. Can do something later when fi mi wanna sleep. No, mi nuh have nothing more to do, 'cause mi nah make yuh breathe mi. No, pull out. Pull out, yuh neither deh go in nor out. Alright, so Candy. Breathe me again. You know why yuh sound so aggressive? Breathe me again. Mi vex, 'cause no, mi nuh mind. No. Breathe again. Yeah, breathe me again. Breathe again. When? She seh she nah make yuh breathe her. So mi a seh breathe her again. Mi nah go make yuh breathe mi again, yuh know. Again, yuh left out there again. Make yuh breathe mi again. So yuh try take yuhself and go on yuh yard. Talk to mi now. Picture. Alright, picture man, already now. So, can do something when fi mi wanna sleep. Mi? Mi nah do nothing wid yuh. No. And mi waan come breathe again. Mi a pull out. Pull out, yuh neither deh go in or out. Gwaan a yuh yard. Gwaan a yuh yard. Alright. Yuh nah mind this a one yuh waan come gi mi triplet now. Yuh go mind dem. No, no, wrong. Government fi mind it. See weh deh. So yuh come in, gwaan straight a yuh yard, yuh shoulda drop. How yuh miss that? How mi nearly drop? Mi nuh know why yuh come and BTS. BTS. Yuh see mi a sweat fool. No, we catch him. We catch him nearly drop, man. Oh, yuh catch mi. So yuh owe mi 5 minutes inna one day. Alright, alright. Come back inna scene and mi catch yuh walk out. Papa, yuh haffi go do like yuh drop mi 3 days ago. No, we nuh want to drop. No, no. BTS catch that, mi nah go. Go kill yuhself. Jesus. Oh, Candy, nuh waan yuh left. That's why yuh nearly drop. No, him nuh waan left and mek him drop. Yeah, so yuh can't mess with mi. Oh my God. Just leave. Alright. You know, before yuh move, Papa, before yuh move, let mi get some shot with Candy look like one like mi talk to yuh. Just some shot with yuh look on Candy. No man, not like that, but I look on Candy, mi talk to yuh. How people always looking at the camera? Yuh do it too. When? Like, not deliberately, but yuh eye wandering sometimes. Yeah, because mi a try fi do it. But mi a try fi do it like dem, but mi nuh know how fi do it. Yeah, yuh get fi go and tear. Go and look pon him, Candy. Go and look pon him. Go and look pon him. Go into my phone now. Yeah. Yeah, man. No yet, no yet. Mek we catch Candy. Go and look pon him, Candy. Alright, so chat Popeye a walk out. But seh weh yuh a seh to him, seh, come go a yuh yard. Sorry, the angel. Yuh nuh feel nice? Alright, sorry, boom. Stand over there so we don't feel. Start. Wow. Well, mi tell yuh. Eh? Mi a pull out. Ready. Not ready. Ready. Mi a pull out. Yuh neither deh go in nor out. Mi nah do dat again fi yuh come breed mi and gi mi triplet. Yuh nah mind one. Yuh go mind four. Gwaan a yuh yard. Gwaan a yuh yard. So no, Kenny. Yuh shoulda drop. BTS. What's up? Subscribe. Alright, hold on. We can use Marlon. Marlon. Mi can't move. Please. Marlon. Oh, one pretty girl behind the camera, you know. She afraid of me. Hey, I pay a shake him, a shake him. What you want for a Candy, come, Popeye, go in and walk out. Man, yuh don't eat rice with fork, yuh eat rice with spoon. Brother, yuh see mi and nyam rice with spoon? Look like yuh look like a walk. Stand up. Stand up. Stand up. Akil, get one juice for me, please. Ready now, ready now, walk out. Mi nuh have none for mi. So no, Candy. Candy, just go in your bag like the fork in your bag. Mek it try. Hello, my friends and families over there. How you doing in New York? Inna the sun. Turn, mek him turn away from the sun. Let me turn here. Already, Candy, don't talk it. Already know, Candy. Yuh see what mi see when yuh do right and do wrong. Yuh smell the fork when mi don't normally do. When yuh nuh smell the food. Go on, Candy. Go on, don't smell the food. Go on, man. Eat right. Don't smell the food. Go on. Eat down. Mi nuh like weh yuh a do, yuh know. Yuh mek Facebook seh, YouTube seh, "Oh, she smell the fork and nuh smell the food instead of the food." Mi nuh catch a trick. Go on, Candy, yuh know. Oh. Stop talking. Go on there. Watch your dice, son. Alright, good. We get that one. Yes, my people. How you doing in Canada, New York, Africa, So we get the whole of that scene out of the way now. Jamaica, all over the globe? All over the world. No, the globe. All over the globe. Yeah, the globe. Okay, sir. That's all I know. Mi always see this round bar or this flat. Girl, come here. We are going to see me want to talk to you. Okay, sir. See you and me, no friend again. Huh? So what are the people should, what should the people do? What show? I don't know the name, mi just talk. Anytime dem give mi a story, I asked you, sir, what should the people do? Tell the people what they should do. Subscribe, dem know that already, mi know. That red line, if you can't read, there's a red long something with a